thuanc ku the. Zauc bam maansei guayna, da Ruangmei tuang YouTube channel ni hei zialouna subscribe rou o twmei hei thuanc di kaluai dam rou. Guayna ta daina thuanc ku the. Atuang video ta zianna zauclou bammei kummei tei, ata zianna subscribe swlou bammei guay ta reyliangmei khou swna azat thu rui daina thuanc ku the kumna. Asei thu maansei guay khang gaymei tuang video khatni Zeliangrong kandih khou kazanc tatna bammei kummei tei anu tuang lung ta tipianlou bammei, king tan tan sini king pian dat zat makmei tuang hei kummei singer akhat ta ariulou dat khang rui twna tanza gaymei phangna bam dat the kumna. Azat khou dungcna bam the pou, PG Atingmei. Kamei ti hei, meic guayna rui ni thayna bam khwang e kumna thow kummei thay makmei ni bam khwang e. Hei kumna katuang lam khou thay gay nuh khang meic guayna ruina, kakhou katuang self intro meic guayna kingchamlou rey ra khou. Gay the. Zauc bam maansei guayna ta Atingmei abiak rui ni chakhwang sw e. Ai aram siangmei thu sung khou the. Akai sana ganv padeih. Kaikhut nai tha samei tini ni. Kaikhut nai the. Na kanei the. Kumna gay the katuang meic guayna ruina tina katuang lam khou thaylou kan the kumna. First ai ruina asei thu request rey kan the ni. Singer hei Ruangmei tuang singer hei mpeyna gayna nai e tiki atuang favourite singer ni the kamei hei kumna. Kakhou ruina atuang da Ruangmei ruina kakhou liangmei lu akhatna swlou rey thu, pari hei mathangc mathangc ni takei bam khou ni. Kumna, ganv bammei bukan thaumei swan thaumei lu ti hei ni. Mei lu ha tina matiak tina ni. Tinggaymei matangc khou rui ni laalou nuh de kumna nang rui kahawmei tuang sentence nai tini ni mei dak rui khuayna swlou nuh di de. Meic guayna kingchamlou rey ra khou mei lu hei. Ganv bammei bu nei, ganv suangna guay, rui ni pianna zauc kandiu tho. Nang ta how nimei alung hei ni, mi dui rui ka ning swna mang diu tho. Tau thu lu hei ni matiak ganvsaekc tingkei katuang thina ni. Tau thu pari tuang luan ta gang na khou na ni. Brother Atingmei hei ni, talau khou na ruina lu hei kahawna gang tuang ni kumna ki thei, maansei ganv khat tuang, maansei ganv khat ruina tina motivate swlou khou ruina ni. Hei kumna hei lu tuang line khou kum thiak ruina gut kan tuang cho samei tei ni. Mei tuang pari ti ha kasak salou kham zauc tu si. Pari tu saeng the ni. Pi thu lu hei thiam mana ai kahaw kan dina. Function kaganv tu phone zuk hamh mak e. Mike ampli horon tei ni. Phone ngammei ganv khou sina kumna mike phone sw nuh e. Lu sw nimei ruina. Tau tau zizi kum pang swan sw ngammei tei. Mei tuang thu ganv thau ni kumna. Mei na kum swan bam ding e, kamung katau na ti kau thau ti swan lak rammei tei. Lumei rung ni kum edit gu zutlou thina. Sw sinlou katuang. Kumna Hindi lu thaymei, Ruang lu thaymei, kum pang swan swan sum ni la ni, pang swan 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 ngammei hei. Swan kana kum gang la. Ganv pek pat si, 1996 khou. Khou hei, kasei ndui twna album khat pat the. Mei ganv khou hei, Guruji ngam kha rou e. Kadai swna khou tei asai bung, anthau riangmei kazanc khou kum thai sa dina. Lu swanmei hei, beat khou tuang full, half, quarter, semi mei hei kum nam gang e lamei ta bammei hei. Sa rana cham gang khou ni asai bung ha. Kum bam si thu alau twmei thu. Akumhmei tuang para si thaymei kum baram khou swan gang dina. Kaganv ni kum tat kit, tat kit, tat kit, tat kit na gang ganv khou. Kasun gaymei ki se twna 1998 khou pat dat ka the. 2000 khou alung tuang lu nai pat dat ka the. Mathangc kumna takei bammei ganv khou. Phumei dui series ganv tang ka the. Ganv tangmei ganv khou kumna pari swn pat ganv khou. Mei ganv khou 90s lungc khou tat bammei ganv ti thu, swan bammei bam ti thu, meic gaymei ruina thay roumei na. Phumei mikdui film gang lak pi ganv khou. Kadai swna, director Sir Samuel ni, kamei ta ni ai thuanc ku e, kaniw guay rui meic rap zay patlou tuang e. Lu hei nang swan e kazi pung e, kaniw guay rui na, su sw ngana zay patna tiswan lou puni. Haya ho, nang na de, ni, kum dui tuang. Mathangc nang da pi ganv khou, director Namsilung, hei tei ni ai chakhwang sw e, kaniw guay rui meic ma khou tau, Aniu guay ganv khat ganv heina sina, Zeliangrong kandih khou. Peng pana, playback singer lu ra sw ta bammei, samei thay bammei. Kaniw guay tuang, tan kamei tuang support, khatni zianloumei pa lu e. Mi tingsaeng nunc gammei hei, kabang di makhuang swna, sa thei ta hu ni kasek khat tuang e. Mei hei, asai bung thau rianmei, kazanc, Porung Thai ang kaumei rui na. Kati kati na kum sa rou tanmei tang hei, 1996, 97, 98 hei lungc tu, Guru Zingan thei kum zuan thau the na. Ita class swna kamei rui na, samna bat zung sauna thu, kaipu ti dit mak e ti thu. Ta sam twmei tu tingmik pum, pum la keng khat, khat tu para ti gang e na. Hei rui ba, hei rui za. Hei rui o, hei rui on, ni, mei kumhmei hei. Thai du na, phay rung khou, pung seng thai gu na, lu sui tang gut ni khou, kamei mak kan e na. Na tau tau hei taruat taratna tat bammei rung khou. Kandihmei akai how mak kamei Zeliangrong kandihmei praja kaguay rui na. Thuanc ku na lei roumei hei ai. Kangan makna daina thuanc ku e samei hei. Sa rung ni tuang the. Hei kumna lu tuang guan sa kai kan the mei guayna khang ni. Hei kumna panty khou recording sw rey liangmei lu ni. Panty khou rey liangmei tuang lu. Ningtowloumei kummei nai tei ni, mei tei ni matiak tina swalou kham mei guayna khou ni. Memory swna nai bam kan du hung ta ni. 1996 khou, kasek mung dui dan samei se khou the. Mei khou ai suan kamei hei. Lungning ding makmei nang ta, zialou khou rui, mikdui kaina, lungkhang di the. Mei hei, meic gay mik se se tu thay bammei nai khwang de. Mei lu tei rey liangmei the. Mei tuang lu ti rey liangmei lu ti hei ni. Thow rui hilou tuang so, twin kanu ni thow rui kasiamhlou tuang so, sa ni tuang sa. Mei hei, sa bammei asai lung anthaumei, Porung Thai tan samei khou rui na. Hilou tuang the lyrics a. Tune compose thu, kaguan duatmei thu. Apu kaina, apu rau ni, kazanc ringna, twna. Zuruat khou bammei rui na, siamlou tuang the. Music khou thu kumna, Guru Zingan thaumei tuang lam, lu swan rey liangmei tuang lu tei ni mei guayna kingchamlou kan the kumna. Ai rui na thay du na tina, gudani maimei rui na ni. Mei guayna rui na, kahu thangc khou ni, rey dou, cassette naimei ganv khou ni patna bam khwang the tiki. Main swna thu, khumei mikdui khou rui na ni. Alungning khou ni, ning e khumei mikdui khou rui na, brother Atingmei ti ha. Mei tuang khwan the, mei guayna khou, i tuak tuakmei samei ta the ni. Mei masei guay lungc khou tina towlou kummei tuang, kabangbi khwang e twna ninglou e ni. Hei kumna khumei mikdui tuang, lu khou, nang na de Zeliangmei samei tuang lu ti hei ni. Thow rui mei hei ni, hilou tuang so, kummei tei, twin hei thow rui damlou tuang so. Mei tuang lu ta ni ni. Matiak tina mei guayna, kingtow tan tan bam de tiki. Asei thu singer kapum kahak gang bammei thei layna ni. Kumna nang khou rui ni kingcham dar ho. Mei lu hei, brother Sangthai lu e. Mei hei, mei film khou mikdui pat nimei ganv khou. Brother Sangthai kazam album lu swna siap khang tu bammei zat e. Kummei ganv khou director Samuel rui na, azam film khang na tii rou khang rou o sa twna nuhna tii rou khou. Mei ganv khou tei, Atingmei nang swan sa kan the, twna director Samuel rui na, tisw tuang e. Kadai swmei thu mei hei, brother Sangthai tuang lu the twmei. Ai kum laa rou e na, mei thu ai ni kasiam ta ram mak ge, sir Samuel ni kasiam ta ram mak ge. Mei lu tei ni tina ni, guayna khou swan daw da kham tu si. Nang na de ai rui Zeliangmei, nang na de akhang gay liangmei, ninglou riu baihmei ta nang rui, apanty hei nang khang na de. Ai rui Zeliangmei ni nang na de, akhang gay liangmei ni nang na de. Ninglou riu baihmei ta nang rui, apanty hei nang khang na de. Tinggaymei lu hei mei guay ni kapum kahak rui sei thu without music khou kingtowlou kan the. Heikumna mathangc pari hei ni gang da khou ni. Heikumna mei tuang khumei mikdui ti ha, peyna mansei guay rui ni kaganv khou ta zauc gayna zauc kummei tuang film the, kai Ruangmei tuang film azu zu pa bammei lungc khou ni kazanc tatmei khat the. Kumna mei tuang lu mathangc khou ni peyna kinggay kinggaymei lu, film lu azu hei ni pa kan e ni. Heikumna ralu tuang lu khou tei ni, lu khat swan kum e ni. Nang hei akhang thow cho. Mei lu hei peyna tabui sau tu, taw taw chabuan swna nthau bammei nunc rui na ni. Peyna, tabui sa tu leikai khou thay mak ge, any function khou maansei rui kahawna swanna kingna bammei lu e. Kumna mei tuang lu hei ni, mei tuang lu tuang lam hei ni salouna ni, mei tuang lu ni tina swanlou za zauc khou ni. Mei lu tei, hymei thu, meic bam ra sa de, lyrics tau khang the ni. Lyrics hei director Ngamsilungc rui sw tuang the. Tune hei akai lam khou composer khat nai, TH Zemei ta ni. Mei rui anu ganv thumh ruina kasiam tuang the. Kadai swmei lu khou kalung khou nai bam tuang sense dai riangmei lyrics tuang point ti thu director Ngamsilungc rui hylou tuang the. Swmei thu, zauh ta ni sa dat kum ni, kumna tunapui ta ni sa dat kum ta tuang e. Kalung ningmei nuan tuang, kaba tei ni. Nang hei akhang thow cho, ningtowna si bammei hei, tabui manguina phungna cho, ngana lung ta tii balou bammei. Nang hei akhang thow cho, ningtowna si bammei hei, tabui manguina phungna cho, ngana lung ta tii balou bammei. Nang hei akhang thow cho. Nang rui neilana nui tatmei. Kathui alung rin ra e. Tuna baihmei azu ta zauc, alung rui khat si kun mak ge. Zian mak chwn makmei azu rui ata, apou, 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 ai rui zianmei tho. Sampan kamei na de, nang hei akhang thow cho. Guayna king gaymei lu kaba ni naimei, meaningful swmei lu the mei lu ha. Kumna maansei guay rui ni taw nganvna kingna kahawna bam e kumna, lu hei tu swanna hei kumna gang thena ni kumna, zaeng nei khat pan thu kummei lu hei, lyrics swmei ti 20 gangmei ganv khou ni, practice kum swmei ganv khou sw si hakmei lu mei ni nai kum bo, cham khou sw pat thui makmei ni, swan tu swan kan tuang tiki swan si hakna smei lu ta na bo kum kani samei lu tei ni nai tei salou kham zaumei lu nai tei. Mpeyna pumhmei kani nai ka de. Compose sw pui ganv khou, kaguan duan pui ganv khou chara hakna thu duan luai kan how tuang. Kum dat pui ganv khou, recording sw pui ganv khou ni, gut dat pui ganv khou meic khang swan kairou ngam makmei tuang meic lungning khou tu nai. Kaguat kairou ngam mak ta khou kani riu mak tuang na mei riu de. Kummei tu, recording khou re, khou rui na tune compose swmei ganv khou ta, mei hei timing, timing bar khou rui lu tuang condition thei ra ni kum kasek ta ka de. Taw ganv bammei bu nai kan suang nang tuang favourite the samei ta. Hei tini director Ngamsilungc tuang lyrics the. Ganv bammei bu nai, ganv suang na guay, meic lungning tu nai rou tuang. Rui ni pianna zauc kan di tho. Mei hei ni, kum de na mei tuang khou tu phanglou tuang. Tiki thu, tingkum tat timei thu, taw anthau swna sa tuang mak e. Meic lungning khou rui na, heikummei film hu, love song zianmei chwn hu kasiamh siam ni meic lungning ganv khat ta nai pi ganv khou rui na lu rui kasiamh gay tuang de. Mak na na ganv khat le na mei lu akhang na swrou khamlou si tu ganv khou blank lap khat sw pat ngammei na. Mei kum khou tei kamei kading khou lising sw ti ni taw guay ta ni pat ngam ta ramei. Ni nai bammei tuang meic lungning khou nai bammei tuang mood ti re, timing le ai guitar sin thaumei re, alungning nai bam puat re, cham bam pi ganv khou, puak khai lung khou lu khat luai puni na. Katuang kakum kaganv nai kum kaganv ta, kum tana, thow kummei se na, lu tu phok luai rou tuang. Nang phok luai rammei nu zauc rou khou swan zauc thu tang kai gu rou khang tina, ai phokmei thing bang bi pak ni, sai tu. Mei tei kum pou kang thu kaganv khou ta meic lungning khou nai rammei pri de. Tuni spa thay mak khe ni, khou kani note tikmei thay mak khe kum zaeng guitar na phok lam ting hung ta tuang. Mei tun ni gang ta rap ti kazam tune ti pagang ta rap ta tuang. Katuang lungning khou ta. Hei kum ken nai ki thu, kumna sanui kumlou kumlou kum sana bammei ni nai tuang the. Mei hei, tune hei ti kam, tune tei, tuni spa ti kam hei ka do, note hei ti kam hei ka do. Song master, song leader mei nunc khou ne, mei lu khatna, uza kasiamhlou si ti bian khou, kanu nunc ai bam sina, aniu guay kahawmei swn ti pat ngammei na. Kazaeng thu khou automatically meic ra khou pagangmei puat khat nai na mei ha. Taw azam film lu khang director thow mei khat le na azam film lu khang mei na swrou si ti ganv khou, mei film tuang story ti re, taanc kai namei kading khou puat lu ti nimei tre, meic lungning khou gangmei ta. Mei suk chana ta, kasiamh tu kasiamh luai ra bam nung pan de. Lu khou thu, tiki chana dam mak khe na. Mei kum tuang thukmei ni nai. Kumna tau ni, ai thanlou da nimei ha. Thow kummei tu lu, kum kasiamhmei ganv khou ti ha. Music lei zauhna kasiamh e twmei na, nungai hian e twmei nai ni. Kummei tei as music mak sini kum pen kummei na sin thau na recording, any system recording khat sin laki kum swna pan u e twmei ni nai na. Kumna, brother atingmei khang thu music lei zauh tu rui na khuang gay sui ni, kummei tei music lei zauh mak sini khuang gay dai samei tini salou. Sa, thangc ku khang e. Kumna meic kahaw howmei tuang ni, lat bam ni thanlouna thangc ku khe swna pu tu kan e. Meic tuang thiak bai the. Thow kummei rui na, lu kasiamhmei ganv khou music arrange huay na ki ha. Guitar sin thau na ki. Ma zi khou tei mei ta khang, mei ta, mei ta, mei ta khang kum na. Duan, lu duan khap lak ta tuang. Ai kum mak e. Lu hei la, lu keng hi dut katuang wording ni la keng ta. Kasa, kasa, sanai, pangu, sarok, kabum na duan luai dut, dut tan tan khou. Katuang lu tuang substance kalung khou ni, pari kukmei puat ta. Mei hei akukmei tuang thiak sw ti chana puni bo, sam duan na guitar zay thau na. Alung ni pa gang puat ta. Gut tuang the na. Mei kum sa kan khou. Nang anei hei buka lak khou. Meic howmei bam khou. Anei rana rim, rim tat khou ni. Tara pat bi ganv khou. Meic lung ni khou tune akhat pa gang puni na. Mei pat makmei sa thu ai guitar sin thau tini lu ti khat sin gang tang na mei na. Kum zaeng khou rui ai thu lu keng e. Katuang serial ta lou rui thu twna lyrics luai bi ganv khou guitar sin na phuak khak tuang the ai thu. Zian na. Hei kumna tau thu pari ni kan sa, sa kai kan the ni. Kumna lu akhat kigaymei lu akhat nai da di he. Mansei guay rui ni, ntau ntau ni, twna alou lau nunc, ganv alou lau nunc, chabuan nunc, nthaumei guay rui. Hei kumna any function than ge, kuay tat khou than ge, kakan kathui nunc khou king tan tan bammei ni. Ai rui machutna samei lu ha. Mansei guay rui ni, king ni bam khwang e, tuang viewers guay, subscriber guay gan ni. Kumna mei lu hei, ni swalou o, kumna mei lu hei, thow tuang lu so, thow rui hilou tuang so, twin tini, mei tini salou, khamlou. Ralu tuang assistant direct. Dingam riapmei ta ni. Kamei hei, sumna na function khou, meic kaduaina, meic gaymei kangpu khung ngai bam khou, swan tat khang, tan ta kalung hiu kamei kasiamh bam za re. Kasiamh tu kasiamh suak ngam mak ni. Stanza khat daw kummei na, khou suak na matlou bammei tuang. Mei khou, Sanapo mei lu hei, zauc o nuh puni ni, mei gay nganv khou ne, ta thau na. Zauc tuang e na. Kummei ganv khou, o, mei lu hei sa puni kum the, twna. Tau samei, Sanapu Dingam rui na, lyrics kan tune kan de, ki ai sum tu sumna katuan na ta. Finishing, zap ta the ni, luai sin kai na de, kum sw tu tuang style hei, kum ti thu, meic gay ni kahaw kum the, mei guang na ta, luai kai lou tuang de. Kumna, meic kang dai, dungcna twna ganv bam ganv khou. Ai rui na, ganv khat thu nai na. Sa kum kamei kum kum nuh tu nuh ni si kum thay bam de, atuang mik lat sa, alung ning tuang lat pau ti mei thay di na. Kamei kazam thiak kani ai thay di. Kum ti meic rap tei, sa nuh ni de, lu swna. Ai rui machuna, zanmei khat nai, aniu pang khou. Tum rui na. Kamei ni ata zian bam khwang de. Ninglanmei de. Panty khou machunmei le. Ninglanlou riu. Twna ninglanlou riu ni. Film zan ni ninglanmei de tak tuang the. Ta. Mpeyna huaymei visual kani huayna how e ni. Kumna kummei tuang acting masei guay rui kahawmei tuang lu ni guay kani kumna, lat akhatna thalou dat ni he ni. Mei hei tabui cho tei tei singer nunc guay tuang main important kaniw khou than nuhmei tuang question the twna ning e. Lu kasiamhmei ganv ti ha. Tabui ganv khou ruina kasiamh gay liang bo, zipchung ni, kalan ni, lou kuan khou ni. Ni tabui tuang lungning ning patpui nungc ruina, lu ha dam, he dam gay bo twmei ni salou kham cho. Mei mei khou ruina tat khwang e hei twmei ni. Lu tune kasiamhmei khou ruina kakeng hymei samei ha. Mood nungai makna nuhmei, nungai thay pi tei, neihla pi tei, kaikhunc karo kare nuhmei. Khou ruina, tune akhat, kaguan ni, kaguan duan khang hui twna, nang ta ai zianmei tuang lungning guangna duan ta bam khou. Nau ga luai thana tu ra khou samei si bam han di na. Samei tu hi kai rou tanmei tuang. Do mi sa mei lung ti hi rau mei puat di na ai makum bammei ha. Zi kai na mei tuang ta kapuan sa kum mei tuang khou e bridge kai ta ta hui twna akai lat khou mai na mei kummei ho wat ha. Guitar tu la khou sang ni ni. Kummei tuang mei tuang kai hui bam kan khou na tu khou khou ra. Lu tuang style bai thau de na tu tan pat da khou tho. Mei kum tuang na disturb sw mak ma. Kalan kado mei rip lim khang. Zimbang nianmei khou kado mei rip lim khang. Tiki thu ai swmei thu zimbang seng sam sw mak e. Kaikhutmei guay rap seng tam ngam mak kan khou mei rana dungc rei i rei na. Kalan seng puni lou thuan puni thaymei. Mei kummei ganv khou akhang thu samei khat nai na. Mutmei khang gang de. Hei style hei. Kai rau tat bam swmei khang thu kange gay nganmei mateng kha gang de. Thu baihmei king khou swna akhang sa hei tu kummei timing khou ta sinlou ra mak khou. Lu tei re lat keng re kaguan le gang sui rap ta puni na. Lu keng tei re lu guan le pak hei dai puni lu tei lat keng ta ka hei tiki mei lu tei phau twmei thei puni na. Lat keng tei re kaguan le gang sana mak na. Na tau swna pu rui na than kamei tei akhang thu zimbang gay e, kalan gay e, tingzin gay e twmei. Rip rimna bammei mateng timing akhang zimbang puni thaymei, lou thuan puni thaymei, kalan puni thaymei, mei kum rip rimmei khou timing ta khou pagangmei tuang puat tei ni mei khang sana the. Gay e, heikummei tuang lu azuh kabah naimei kummei tei maansei lung tipianlou ngammei, maansei tuang lungning tii neihla ngammei tuang talent phungcna bammei hei Ravguangc tuang zauzian, Ravguangc tuang suaihiam paanmei kuang the twna ning the. Heikumna tau thu lu akhat nai e, maansei guay tau tau ni latest swna YouTube channel khou thak kulou bammei tuang video hei ni viewers keyna bammei na ni. Sampatlou timei samei tuang lu tei hei ni maansei guay rui ni kahawna bam e. Heikumna mei tuang lu hei ni khou rui hylou tuang cho, kumna tabui tuang thiak rui phuang katuang, kumna matiang tina tei ni salou da ro twmei hei salou ni the. Mei lu hei kairuang thu salung khoumei apurau khat ni. Kamei rui hymei lu de, kaguan ni kamei de. Tiki thu katuan khou tei khat khat kanei na purau kum swlou ti gay pung e ni twna cham swna thu sw kai tuang the. Kamei gaanv sw bam bi ganv khou lu tuang pari thei rayna thu makumlou e na. Kamei rui thiam tei nuh mak ni. Tiki thu ganv khat thu kum nuh ni sisi kum ta bammei tei how ti khou thu kalung mak sa patlou twmei pizat le da. Tiki thu kaikhun kanei ni thu kaw ni kaw tu thu nuh ti thu, thu pizat de, pari guan na. Kum ni tumei tu rui nuh ti mak thu, sanoi kum spa kum, kamei rui kumna lu tei kadak ni tuang thiak e na, kazang kakhun hang kaw e apurau the. Kumna kamei kasiamhlou e ra bam na. Tingmei mei lu hei nang nung khang gay nganv ni sana ni zauclou ro, patna purau sana themei ha. Ai sw zaucmei twna guitar sina duanna sw tuang e. Sa patlou timei nang pui nang pu khou, pou patlou timei nang chai bung nunc khou, sa patlou timei nang pui nang pu khou. Nang rui zian bammei, nang rui ngui bammei, sa patlou timei nang chai bung nunc khou. Tinggaymei lu khatni maansei khwan kathan kathan khou rui ni akai Rongmei singer nunc guay khou rui ni brother Atingmei lena swan chamloumei tuang khwan ni kingtow gayna bam e ni. Heikumna ntaw ntaw swan cham bammei lungc khou ti ha, swan cham gaymei singer kan sei ni nai bam khwang e ni, brother Atingmei tuang lungc khou. Thow thow ta, thow thow rui na ni swan cham swan cham gay ngam khwang de ke tina chala maimei nungai maimei nai kumna ni. Heikumna singer nunc nai tei ni thow thow cho samei tei ni sa la. 2006 7 dak lungc khou hei Rusina rui anei hei duet partner the. Kamei rui anei kum swan cham gay hakna kum gang ne tiki thu kaganv sang mei zaeng khou rui na ni. Kumna kamei le anei hei gap kei nai tak ni na. Tau phau ni swan cham taw dat mak khe. Mei kadaw samei nai tu nang lu ni swan dat kum de, swan ni swan bam de tiki tau tau dak swna thu. Akaina Zina ni mei ti re, swan cham gaymei the tau tau hei. Baihmei nunc khou ni na kum swan tat bam de tiki thu kamei hei baihna kum sa khou ni kaganv tuang tau tau akai film tuang lu khou sanamei tuang lu guan ni nai e, sa ni sa thuay mak e. Khou khou rui na lu tuang tune by heart recording hei ni kakhou hei kam katuang tuang speed ni nai na kamei tu swan cham gay reng the. Kinggaymei singer akhat re kumna atuang Kauphu Thangc e ni Gina Pamei tuang interview laaloumei nai kan tuang e, thow kummei zauc tow makmei nai tei, atuang description box khou ai link tiilou dat puni, kumna mei tei gunna zauclou dat pu tho twna salou ni the, kumna mathangc khou ti hei ni, ai rui thanlou dat nimei ruina, stage performance ruina nungai ni kummei tei, recording studio booth lungc khou gudungcna suanmei rui nungai bo, mei tuang differences tei ni salou khang zau. Mei thu recording booth khou suanmei samei thu, meic ning, meic khou naimei tuang lungpuat ta, tabui sa khou ni. Ai khou tun ta atuang raga tang mak sina, atuang slur lou nimei guan tei tang mak sina, tang mak khang kramna ki, tina han na khou. Excuse mei rana, kum sa mei tei, han da nu tei samei tuang free open string khat nai na, stage khou kummei thu, kum sa khou ni, han da nuhmei tuang puan, pat ou tei tu pat kamei tei tina. Asa gulan khou sa ta nuh mak tuang ni, kum twna stage khou ruina, thow kummei thu asa stage thu nungai dai khang free swna. Sw nga the stage thu recording khou lu, sw ngammei, twmei ni nai de ni. I thu, taw hei pri sek la dat pi ganv khou. Thei dumei nunc, oja nunc lana thay bam tuang e ni. Vocal strength, luak pai tatmei, naumei ni, kum kang nu kuan, listening power suanmei, kingmei tuang power suanmei, tatmei nai na. Mei stage ku bi ganv khou, luak pai suanmei nunc hei, sound system gaymei tei tin rai. Ki thu recording booth khou gutmei thu, luak pai suan tani tan tani mei di thu, katuang adjust recording booth khou dina. Tina control nungaimei nai tuang. Ki thu atuang khang swna thu, recording booth khou thu. Liang hei ra mak sina, sana the ni. Daina sap ran hamh mak e. One take sung luai nuh de. Stage khou thu. Monitor depend sw puni. Sound hei, hei kum e, monitor lou o, mei tei naw ru o, mei volume tan mei complain hei. Kazaeng thu, luak pai suanmei tatmei. Khou nai thei rei na. Microphone ni, mei pum pum tu e thaymei nunc le na ni. Mei vocal zat e ta mei microphone sana e. Mei vocal zat ti mei zat sana e. Kasing gayna nai thina. Akai tu lu rat lou e the. Ye sa kai pra na mei ni. Mei khou phangmei tuang experience kum sa daw pra de. Akai thu lun lun mei, khinlou ti khinlou the. Speaker ti banglou ti banglou the. Ku suan thu tabui ganv khou. Ai tiam zam vocal type cho, samei. Arana san thaymei na. Kum gang thui ti yang namei tei. Ai le suan sana pa tabui ganv khou. Suan sui ngan khiang tiang. Bum hui, hui pu sim thau na. Hui asai samei samei ha, ta bammei ti thui sounds le gan ti ti na sana mei na tuang. Sounds na depend sw pra na mak e. Aram suan, karam suan ni, mei ke nai de. Kum ti thu akhang sana thu, sana pu sa tu kum recording booth khou rui na akhang tu nungai the. Asei tang rui na, mansei zianmei, Zeliangrong kandih khou lung bammei guay, singer azu zu ta kaw pui thei, gaymei tuang system ni, mei hei ni swlou o, twmei hei salou ni pi tuang the, zianlouna nangniw rui ngammei tuang capacity khou swlou bam gay de ta bam sin thu, singer nunc tuang convenience ta ni zauclouna ni, kumna sound system hei ni, gaymei ni, gang kanmei tuang function na zu khou the, arrange swlou o, twna azat thu rui ni request swlou ni pi tuang the. Heikumna, ataw thu lu king gaymei khat nai dat di he, mun pang khou rui gay liangmei twna ni, mei lu hei ni, ni ngam mak ki film tuang lu e, mei lu ni peyna king gay kamei tuang lu khat re kumna, mei lu ta ni, tina matiak tina ni, meic gayna khou swalou daw kham mak se. Hei ni, suanmei da khou ni. Kumna lu tuang lam tei ni katina sa lou ni he. Samei tu sa ga lam zu nai tei ni. Samei tu lu gan zampan zam gay. Kandihmei rui na how pui ganv khou. Mei di tu, kum sa lou ti thu, ga ni tuang e, twmei ni nai ding cho ni. Kumna. Hei tini director ngam si lung rui hi tuang de. Kaguan duan dammei rui na, akaina, ti hei zepmei ni. Ti thu aniu ganv thuk ma. Lyrics composer, singer, lyrics composer, suanmei, duanmei, himei, aniu ganv thuk kum tin bam puat the taw ha. Mei hei, ni ngam e film khou ta, director ngam si lung rui hi lou khang the. Music tei, asum thanga khang e. Khou rui gay liangmei, gay liangmei, khou rui kau liangmei, alungning rui kahawmei, ninglou kanmei kaguayna hei, zianmei nang khou na e. Sam tu, meic zianmei pui, meic nguay pui khou thu, lam guay nai ding cho. Lun liak kia lam ka ai ni himei guay nang khou nai thei ta tuang the, lu tuang puai na. Ti tu himei pu kum khatna, hi bammei puat ta, ai sa daw pat, kara the. Hei tu khwan swna ni. Brother Atingmei rui khwan swna meic guayna khou tina kingdauh dat pi tuang the. Lu tuang line na bammei ni, baihmei taanv ni, tabui bui rui na kaikhun phungc lana, lungc bam cho samei tei ni, salou nuh e tei salou kham zau. Mei hei, sa thu sa ni mak tuang the ni. Swnapu rui na, than bammei thei rayna. Se ta kum sa raumei the. Swn siatna thu, ai sa gay ni mak khe ni. Ti thu, kaikhun khou hei, kum sa puni, background ni, kabi kabham hei, kabham hei, gay chang makna dang pi zaeng khou rui na. Kairau taanc de, lau gang lau rui de, galau dau gang galau dau de, maruak gang maruak de, thingliam gang thingliam, duizum gang duizu de. Mei kummei tu rui na kumna maintain swna bam the. Kadai swna ni, ngai ki, akai, how makamei lukmei tuang guan khou, turou pa sing sing lak lak tu ngai ki, lungc nu nungaimei tuang ai lu suanmei di the twna, lungc thanna ke mouna sap ta the ni, tai ra sa ta ke mouna mei kummei tuang, meic khang free swmei tuang, ai kummei tuang program bam puni atuang line hei, atuang seng tat hei, ai lu suanmei samei tuang, chamdana, than thing swmei tuang, chance ti thu, lau the. Mei ta luai rui na padik thei rui na. Anei kumna dungc chamna, sana khou hei sa pat ta tuang the. Kaganv anei ariu nimei ganv hei asa pat ta tingkum khat ana khou ding di cho ni. Mei kummei tei ta luai rui na zay tam, zay tam, zay tam dungc gang tuang e na. Mei hei, kadai swna sa the thu. Hei di kam, kaikhun condition hei, pham phana lungc mak khou rui na. Tina thu simei na lungc the, sap ta the. Gay the kumna, taanv rui tanna bammei tei, zan khat thu, neihlamei, zan khat thu, zaupaumei kaikhun swna ni lungctowlou puni de ni. Kumna, thow kummei, lungning daihmei, khalou nimei, tiki kachang tu thay mak bammei ni. Hei kummei nai tini lungning daihmei guay, Zeliangrong kandih khou lungc bammei guay. Hei kummei tuang, aniu tuang singer nunc khang ni, khanuhmei tuang chaeng nai, ti tu khalou o twna, atuang, Darukmei tuang zat tu rui ni sa towlou nimei tuang the ni. Hei kumna, gangdanmei tuang film azuh khou ni, kamei hei kumna, continue swna lu hei ni, kumna swan bam datmei tini meic guayna rui kingtow bam pan de, kumna, ai rui na thalou dat nimei hei. Lu hei thu, gandau, ataw tuang stage khou rui tina, gudumei tei ni, lu kha, tha kan the twmei tuang chwn nai tw ni kummei tei, ngammei sang, ganthau bam sini, swan nuhmei tuang kadaw khou swan ni de twna ning bo samei tini salou bam za. Ai kaumei zam, lat, thalou pi zaeng rui thunc ku e. Mei hei, swan ngam pui san, swan ngan, swan ngan na. Swan ngam mak khou. Lu keng himei le kaguan na duan sw kan da. Han tram e. Han tram sa na ni. Khou put su rou mei puat de na. Mei hei, lungning khou, thau ra sa tram mak tuak. Lu akhat lyrics and composer khat sw timei thu, lu khou gutna, meic lungning gutna sw sinlou timei thu. Gaanv kalun gaymei tuna kalun gaymei khat how pi ganv khou. Lu keng khat papat huang e na. Saengluan gaymei, lamza gaymei, singgut gaymei how pi ganv khou. Lu keng khat papat le na. Mei zam scenery khou ta ai samna, nruayna kumna, kumna tin bi guay ta bam ni tuang sw. Akaina zina ra nai swloumei lu khat nai khuay e. Mei hei meic lungning khou, lam thay mak bam sina, kamung kataw naimei akai, how makamei kanimei guay rui zialouna, lungna gang swlou si. Meic ram khou, meic ram tat bi ganv khou. Singgut gaymei. Khou khou rui na, kaikhun gaymei, tuna gaymei, gaanv gaymei, sawruna how roumei zuk ni nai na. Mei zaeng lou tei. Kaguayna ti thu nang khang akhang hap mak ding zau ni. Kum zaeng lou, meic lungning thu laalou tu tua. Kumlou pang. Bu, bu, bu kan gaymei how lou la. In gaanv alung hei bam kei ngama. Mei bu kan rui how lou na. Rim, rim mei bu kan how lou puna khou. Meic lungning khou. Mata kha kai nung khou na dungc sung mang bammei ra khou. Bu kan gaymei kai ta hi kan ni na si. Meic kum tuang swn hei ni, meic lung ring nai bammei thei rui na, ai swan ngam mak sina, hi, e tune tu ai tii kan de, tiki ai tune kasiamh pi ganv khou, ai hi pi ganv khou thu, ai singer tu kapak tuang e. Nang hamhmei tei nuh pre, nang hamhmei tei nuh pre, pangni pangma tii tu ai sw pre, tin ai piat ni piat ma e na. Alungning ni thiam e ni, meic thiam za karou sing si e, kalungning thiam e tu kumna. Tina mei lungning ni piat tan ma e, ngai ki, lu kum ni. E, dualuai the, dualuai the ta. Pang nuh the, nuh the. Tamei na ai thu. Mei gang tang nuh pan da. Mei tuang senior nunc khou rui na kalu si nai. Music khou kaluan thay nunc Samsung ngan mei tang dai tang mang. Khou tu ni hei lou bammei sw dai samei pian kazat na ni. Ai kum taw pau ni ta gang e na. Tu ai taw sa kamei tei. Ai tu swan ngam mak sina. Hi mei. Tune compose ngam ni hymei pou tu hy rau du pan de. Ngammei tuang kasang ka tu tang du pan de. Han makna ni. Ngammei panty ruina luai makpui nganv ho. Heikumna tanuhmei kam tu talou du ni twmei hei. Brother tuang lungning khou ning bammei di thena ni. Heikumna, brother atingmei tuang tingkum hei azu tang tha kumna puanmei tingmei birthday samei ta the ni. Hei tu ruina tabui nung, tabui ganv khou cho samei tei sa ni salou kham zau. Mei hei, puanmei hei direct kum sa ni, uthi sap ta the ni. Mei hei siangmei thu thay kamak he na. Thaymei ta samei thu, Naga ki area khou rui sa khou ni ni. Heikum tuang puan tuang puthi nunc ti li rui li maha ngam karang karang tei dat mana tiki thu school ku gang pui ganv khou tu ruina academic age khou zauc nang thu 83 khou lou bam e na. 83 khou lou bam na phu thau thu mei tei academic age khou ruina kase skip swna khan bam sin thu tingkum kanei tuang tu gap nai khwang e na. Ai kum sak pui ganv khou tau e. Lekdai kathu bu kadai bu kan tat bam kazi na. Phu gut pui ganv khou. Tiki thu, samna sa de thu, akai sanui sw sa bam khou liak gutmei di the, sa nuh the. Gay the kumna panty saengna ni lungc bam o, meic guayna tuang suaihiam ni phungc kazimei swna ni. Heikumna, ntau thu, lu akhat ni, khap e khapmei di the mei tuang lu hei ni. Heikumna mathangc khou ni, katanza nai de thu, ariu bam dat puni de tiki. Atau asei tuang video khang swna lu akhat meic guayna kingchamlou khou, thungcna pung e twna swloumei lu hei ni, mei lu keng ha. Mei lu kang khou ruina kaguan dualou la kina, swloumei lu hei ni mpeyna kinggaymei lu akhat re kumna mei tuang lu hei ni thow rui hylou tuang cho twmei lam ta ni salouna ni, sentence tina swan khamlou zauc ta se. Mei ti kanak thu kanak ta the. 2000 nung ti katuang the, 2000 ki kan tu khang the, lung tuang lu buan nai ta. Mei ganv khou tei audio ti dui, CD ti tina pat khou the. Khou tei, ai rui hy tuang the. Tune thu sa bam ni, sa bam mak ni meic gaymei thaymei di the. Hindi tuang, Hindi film tuang tune di kasek la ka the, twmei ti kandihmei thay bam tuang the ni. Kum ti thu, lu keng ti thu, arana hy tuang the. Sa nuh khang ta. Tam the twna, sa ngam mak anei kakhou, thungna pung de, twmei ni lungclou ngam mak. Maansei guay lu matiak tina, kakang kha kaneina sin, swan patloumei lungc khou ti hei, meic guayna tuang lung pianmei ni sw bam puang e twna ning e. Heikumna khamhmei lat swna ni, brother Atingmei ruina thau datmei tuang nac nunc khang, lu ta kahawna thau dat nimei, guang dat nimei nac nunc khang ni, lu swanmei tuang, lu tuang lam khou ti hei tabui tuang message tiilou ni bo, samei tei ni khamhmei swna salou kham tho. Mei hei aswn khou swna thu ni. Akai Zeliangrong how makamei hei, lu lat sw pi ganv khou, uza naina ni, katuang guru naina, tat gangmei lau e. Class 5 pu rui ki, 10 kapi kuna tha kummei tuang thiak sin ni na. Lu kasek bi ting swan thay the tarap khang, kise thau puang la. Ni, kumlou thu, kalai thu mazai thu nai bam tuang para pi, ngam the na. Kum gang pey de na ramei tuang nai, kumna ai rui kahawmei thu, tau tau ni, kairuang kairuang khou lu swan sui nai, karuak kai ganv ni, peyna riu si di na. Kum bam sin thu, mei tei, tai rau sa tei mamut tana ni, uza naina, class 1, 2, 3, 4, karihian tei thayna, kumna, kunga class 10 pass ro samei akhat the, kumna, kadai swna, akai how makamei hei. Ai kan the, mei kan the, gaymei ka swna, ni sa hei. Padam a sw hei the na. Kummei zaeng rui na, lu lat swna, tingkum riam ngu ni rek sum thanmei swan ni de thu, mi sa hei kalam peyna. Simei khat the. Meic ruak ti bu kaimei tuang. Kumna, zi rau ni. Akai sa tei, singzu tu khou thumhmei tuang ni. Kupi zi tam kummei, ni mei kum zi tam nai ding cho, mei kummei puat hei. Kha zan. Mei kummei hei, meic ruak ti si liangmei tuang. Ki tan bam bi daw rap sw mak e. Tiki tina swna suai kai rap kan khou. Meic ruak thei khang khou na, khou na, khou na guang le na. Na ai message tiilou nimei thu. Nuh e de thu. Alau nunc. Anunc alau de ni tau, anthau swna khou hei. Latdai sw, para sw, tii bam ta rap mak e. Adjust mei khou, mei khou la tawmei tei tina sam sw pi ra de. Mei control naina. Ai leina khat thungc bammei Khou, as mei tu kai ta thu atuang diabetes namei tei, sugar ni, sini khou rui na tiam fat hei, BP, hian ku puni twmei control sw na, aruak khang rui na, control swna. Bam bammei sw khang kage nai tuang. Kumna meic ruak tii kabu mak khang. Hei kadai khat the nisa hei. Mei nisa si riang the. Kumna zi rau tumei khat. Mei pung the twna ai kakhat ne. Atuang message sa mei kummei control sw ti thu. Kabangbi khou. Class naina gangmei, guru naina gangmei ti thu. Hei ti thu kadai swna bam kuan ding ra. Ti akai rui na sinsei khatni control swmei ti thu. Hei ti kam hei na kazam, 10 years tuang experience di the ta bam sina. Kamei karuang control swmei ti, automatically kum tingkum khat lung khou rui na. Thay tu thay bam diu puni suan ngam mak kai mak kan ni na. Mei ta the, mei tei, tu zangmei hei. Kanei swna siksinlou khang kamei atuang message tei dai na. Gay the, gaymei tuang latkaeng, gaymei tuang message meic guayna khang laalou nuhmei, latkaeng, brother Atingmei khou rui na meic guayna kingchamlou kan the kumna. Brother Atingmei tuang panty khou neihlamei, kummei tei, kai tingkumei, atu atu gaymei, kummei tei, meic guayna tuang simrui sana sw bammei sw o twna, daloumei tuang YouTube vlog zat tu rui ni, heikumna salou ni tuang the ni, heikumna, asei khang swna tu meic guayna atuang video zauclou bammei guay ta daina tun tu the, mi zam rui ni nganlou ni the kumna, thow kummei zauclouna subscribe swlou makmei nai bam khwan channel tei subscribe swlou o, like, share, comment ni zauclou, nangniw tuang comment ta pa ke twna ninglou bam gay mak khe, nangniw tuang comment ta ai na ganv sui na pa, kandih tuang duan cham mak rui na video tina nianmei mei khat lou kan the, katumna khat tu ngam mak khe, heikumna mei khang kani meic guayna lung swlou rio twmei hei zam salou ni the, asei na tu meic guayna sam bam ni e.